Ndithande esaphila, esaphila, esaphila. Kufa nawe usazofa ngelinye ilanga. Siyakube sijabule nathi kuba usihlukumezile, usithathela izihlobo nabahlobo. Lisazokutshonela nawe ilanga, kuyoze kube ngathi zange wabakho. Aba bekubona njengesisombululo bazohlupheka. Ndithetha abo bebethi bakwehlula komnyamezela babhenele kuwe bazibulale. Ngaloo mini sotsho siye kuba nothixwana basemhlabeni. Ndithetha abo bathi silele bangalali becebana nokusebenzisa wena ukuze basiphulukanise nobomi. Siyoze sikhululeke emakhamandeleni. Usisithunzi esithi sakufika sisizijwili, usisixhobo sabathakathi, awamkeleki kwaye awunasizi. Ububunosizi ngezingekho iinkedama, ngewacinga ngazo phambi kokuba uzithathela abazali bazo. Ububunosizi ngebengekho abahlolokazi, ndinomnqwena kwabo busazi, ubuhlungu obudalayo kwabo bukwazi, ukukhathazeka kweentliziyo zethu akwabo bukwazi, ubuhlungu kokube ukwehla kweenyembezi zabantu akwabo bukwazi. Ngelishwa zange walinikeza ulwazi, sekwaba sisirhovu esingcungcuthekisayo. Kaloku asazi nokuba kuba njani wakufika, mhlawumbe kuba buhlungu kulo uthe wafikela kuye. Kufa nawe usazofa ngelinye ilanga.